les que avui us aplegueu, per escoltar les derrotes d'una dona de cap a peus. Sebastiana del Castillo fou nascuda fa molts anys en un poblet d'Andalusia, a un lloc de mals averanys. Per dona i per bandolera, Sebastiana fou damnada. Vostès jutjaran els fets. Nosaltres ja l'hem perdonada. Querida esposa, te dar al cielo divino mil gracias y mil favores por concedernos la hija, nuestra hija Sebastiana. Es muy hermosa y muy linda. Su gracejo y su donaire tiene a los hombres rendidos. Démosle a decir mil gracias a Dios bendito por nuestra felicidad y en prueba de agradecido. Amado y querido esposo, cierto que vas engañado, pues un mancebo granadino a nuestra hija ha burlado. Constantemente me dijo que quería estar casada con aquel lindo mancebo que es un infame canalla. Todas las noches le encuentro que en la puerta está sentado y ella no come ni bebe, pues no tiene otro delirio que el de tenerlo a su lado. Mira bien, esposo mío, mira lo que está pasando. Varias veces ya te he dicho que ella no está sosegando. Y has de poner remedio en esto, esposo amado, porque a Sebastiana, nuestra hija, nos la robará el malvado. ¿Qué es esto, Dios de los cielos? Mi hija, por un villano de esta suerte arrastrada. ¿Quién será este mancebo? ¿Quién es este que no teme de mí ser escarmentado? Mas viniendo nuestra hija de un linaje tan honrado, mas yo he de remediarlo con el valor de mi brazo. Mujer, manda a Sebastiana que se presente a mi cuarto. Yo bien lo haré, pero me temo que no te quedes burlado. ¿Yo burlado? ¡Vive el cielo! Aquí mismo he de matarla si mis consejos desprecia. Querida hija, hija de mis entrañas, que tu padre ha de matarte si no desprecias a tu amante. Anda y corre, que te manda que te vayas a su cuarto. ¡Ea! ¿Y no resistas palabra? Pues que mi padre lo manda, allá voy, pues al instante. Mas no saldrá con la suya, aunque ahí mismo me mate. ¿Qué queréis vos, padre mío? Aquí me tenéis a vuestro delante. Es cierto, hija mía. Es cierto, Sebastiana, que tú, sin licencia mía, marido te has buscado. Que el mancebo es indigno, es un infame y canalla. Con el filo de mi espada, el cuello he de cortarle. Mira, no seas cruel. Mira, no seas tirana. Mira bien lo que resuelves y no replicas una palabra. Lo que yo digo y resuelvo, que seré firme y constante, aunque sepa yo del cierto que la vida ha de costarme, y es que quiero ser casada con aquel guapo mancebo que de mí se ha enamorado, aunque tengan que quemarme con el voraz elemento o tenga que sucumbir a los hilos de una espada. ¡Mátese sin tardar a buscar a tus dos hermanos! ¡Qué dolor tan excesivo, hijos de mi corazón! ¡Venid, vuestro padre os llama! ¿Qué se desprecia mi padre? ¡Ea, vamos al instante! ¿Qué queréis vos, padre? ¡Preguntadlo a Sebastiana! ¡Tú matarás a tus padres! ¡Ay, qué dolor! Aquí no valen desmayos, que aunque os vea morir, he de seguir adelante. ¡Calla, calla! ¡Calla, infame! ¿No te causa compasión ver a tu madre postrada? No me causa compasión ni viéndola sepultada. ¡Calla, traidora infame! ¡Tomadla vosotras dos!
y llevarla a una sala y darle fuertes castigos por indigna y por villana, que ahora podrá pagar su atrevimiento profano. Ven conmigo, que al instante pagarás por tu asalida. Sigue, que luego verás dónde para tu destino. Antes de que el sol nazca rodeado de carmines, ya puedes estar vigilante, ya puedes estar prevenido, porque a lo mejor de la ocasión te la pega por el descosido. Para que no puedas mostrar a tus padres la soberbia, aquí te has de quedar con castigos y afrentas. ¿No sabes tú que yo estoy encerrada en una sala, pasando 2000 martirios por mis padres y hermanos? Si yo tuviera 1000 vidas, por tú solo las dejara. Solo he de discurrir o con trazas o con mañas, ¿cómo llegaré a hacerte sabedor de mis desgracias? Te escribiré una carta que llevará mi sobrina que está en casa. Y sí, yo, la narradora de esta antigua historia, soy sobrina de mi tía, de nombre Sebastiana, por aquel entonces una chiquilla. Toma, sobrina, esta carta para Juan González del Pino y dile que te la ha dado Sebastiana del Castillo. Si lo haces, te tendré para siempre agradecida. Digo que la llevaré y lo que yo digo lo firmo, prometida. Caballero. Dios te guarda, muchachita. ¿Conoce usted por ventura a Sebastiana del Castillo? La conozco, palmo a palmo. Pues tome pronto la carta, al instante y de preciso, y deme pronto respuesta, porque teme que su padre no me dé algún castigo si me encuentra que yo falto de la puerta del castillo. Dulcísimo dueño mío, sabrás que estoy encerrada, pasando 2000 martirios por mis hermanos y padres. Y puesto que eres mi amante y eres hombre de bríos, para esta noche a las 12 te aguardo bien prevenido. Mira. Mira, no me hagas falta porque te espero, bien mío. Adiós pues y hasta la vista, Sebastiana del Castillo. Dile que sabré cumplir, aunque me cueste la vida. ¡Ay, esposa de mi alma! ¡Ay, dulce prenda querida! Encerrada en una sala como pobre y afligida. ¿Dónde son aquellas noches que tanto nos divertíamos con palabras amorosas sin ser de nadie sentidos? ¿Dónde son estos tus ojos que me miraban fito a fito, a mi triste corazón que daba fondos suspiros? Solo por lograr aquello que tus padres no han querido, supuesto que soy tu amante, yo soy tu amante y lo firmo. Y por esto a mí me toca que tú seas defendida. Yo tomaré mi pistola y un cochino de dos hilos. Tomaré armas por ti y mudaremos de sitio. Yo me ceñiré la espada para que tú seas defendida de estos crueles leones, de estos lobos y tigres, que sin temor de mi brazo te dan fuertes castigos. Yo solo tengo que hacer que vengan a rendir su vida. A los filos de mi acero pagarán su osadía. Una vez que llevo armas y estoy del todo prevenido y han dado las 12 en punto, voy al instante al castillo. Una vez que ella me espera con aires tan crecidos, beso la tierra que pisas, Sebastiana del Castillo. ¿Qué es esto que te pasa? Que te veo mortecida. Ya sabes, querido esposo, lo que la carta te dice.
encerrada día y noche por decir que te quería por esposo y dueño mío. Y una vez que tú vienes para socorro y alivio de una ingrata y cierva tuya, he de hacer gran castigo. ¡Dame una espada y pistolas y un cochino de dos filos, que quiero matar a mi padre y a mi madre! ¡Vive Cristo! Quiero vengar mis injurias y advierte lo que te digo, que si ayudarme no quieres, contigo hago lo mismo. ¡Ay, amada Sebastiana! ¿No sabes tú que tu amante ha de hacer todas las cosas que su querida le mande? Toma tú esta pistola. Toma también este cochino. Así te defenderás contra tus padres y hermanos de su furor y su rabia. ¡Ea! Vamos sin tardar. Pronto a hacer lo que tú mandas. Desgraciado. Por ti yo he sufrido. Por ti yo he matado. Ahora sufre también. Y ahora muere también, puesto que tú eres la causa. Donde haya vida alegre y por mejor asegurar. Aquí termina una parte. Perdonad mis muchas faltas. Esta es mi tía Sebastiana. Sí. Ma tía Sebastiana, que primer mata per amor y després ho feu per rancúnia. Com a dona hagué de matar y com a bandida hagué de fugir. A cavall, entre camps, prats, entre boscos i muntanyes. Mitja Espanya va creuar fugint de l'autoritat i arribar en poques setmanes aquí, a la nostra ciutat. Sebastiana del Castillo, aquí vengo para seguir vuestro mando y vuestra vida. Pues doncella muy querida, et juro per tal d'imperi que segons contentes estés, gran fama te precedeix. Som naltres, que des d'ara restem al teu servei. Què has fet que t'entestes en seguir-nos? El seu aspecte delata que la xiqueta és molt gallarda. Conta'ns la teua història, cada peripècia decisòria. Sembla molt bona mossa i bandolera de brillo. En la gran Sierra Morena, amparo de florecidos, en un pequeño lugar que se llama Cabalquinto, allí estuve con los míos, en aquella tierra y sitio. Mis hermanos se casaron con gran fiesta y regocijo, y yo quedaba soltera, como si fuera perdida.
Me enamoraba un mancebo, un apuesto granadino. Y mis padres se oponían, rompiéndome los vestidos y tirándome las trenzas. Me encierran en una sala donde un año me han tenido. ¡Un año! Hasta que los maté a los dos. Al padre, la madre y al amante, puesto que él la causa ha sido. ¡Wow! Le quité todas sus armas y me puse ya en camino. Ahora formad el juicio y decidme si deliro. ¡Chiqueta! ¡Me encanta la teua gallardía! Puede ser que sea una dona tenga muy gran osadía. Pasmada me queda yo escultarles valentíes. Ni a sus pares perdonar, ni al seu amant, que era por qui ella moría. Me sembla que serás capitana de la nostra companyia. Sols per obeir-te, farem allò que ens diguis. Tu sola i la llibertat sereu nostra cabecillas. Excelentísimo juez, guarda el cielo su persona. Bienvenidos, caballeros. Venimos a participar en una gran fúnebre nueva. Mi madre y mi padre, muertos en su mismo cuarto y lecho. Y Juan González del Pino también por allí cerca estaba. Sebastián del Castillo en la casa no se encuentra. Cierto que la muerte merece. Si acaso la encontráis, llevadla a mi presencia. De acuerdo. Vámonos, hermano mío. Y ahora vosotras, valientes, contadme vuestras hazañas. ¿Qué hicisteis, mujeres libres, que vivís en las montañas? Tarragona era una festa i la igualtat vam defensar. Amb frides i cau de llunes, el 8 de març vam anar. Mentre juntes exhibíem la nostra lluita triomfal, va arribar, tot machirulo, senyoret Lord Tabascal. Conduint un autobús, el seguíem per darrere el Ciudadano i el del PP. Ni michisme ni feminisme es feminismo liberal. Ea, todas a la cocina, que ya se encarga la Abascal. Tanto rollo, feminazis, es toda exageración. Mis dos cojones en slips, eso sí que es opresión. Per comenzar la trifulca, el regala el autobús. Amb Hitler, pintat al costat, mostrant el seu gran obús. Bandides allí reunides van fer front a tal ofensa, ensenyant als tres machitos la nostra millor defensa. No van tenir compassió, els van rematar amb l'espasa. Cara al sol els van deixar, assecant-se enmig la massa. Què us penseu, els mascles, que les dones no són fortes? Doncs a naltros no ens sotmetreu. Ni a germanes ni mortes. Que s'entere ja de una vez el trifachito indecente, que si van contra nosotras acabaran malamente. Acabar con el fascista es un acto de cordura. Que el facha bravo no sufre, que es un arte y no tortura. Ilústranos ahora, hermana, con tu historia de amargura, que he escuchado que en tu caso el cabrón ha sido el cura. Em vaig enrotllar amb un tio, fa cosa d'un mes així. El tio es va acollonir en posar-li la mà al llit. Em va confessar aleshores que una nit molt estrellada, un llimac de Constantí li va fer una mamada. Des de llavors, el xiquet visqué sempre atemorit, sota amenaces cruentes del capellà malparit. A Constantí dirigí per reclamar dignitat i el vaig enxampar a missa amb un nen ben agafat. Netegeu la sagristia, massa merda camuflada. És la casa del senyor o és el cau de la manada? Homes de poder drogats, de l'abús sou portaveus. Normal que l'església es buidi com si fos el camp del Reus. Empaitant el pararasta, a la plaça del castell, em vaig treure la navalla i al mig li vaig fer la pell. Vaig tallar-li la titola. Mentre el seu cos tremolava, semblava que fes un twerking quan les natxes bellugava. Si ja ho cantaven els fets, Constantí em fa patir. I per sort, gràcies a tu, Llagostera no és aquí. Ea, bandolera buena, con la iglesia hemos topado. Mi bisabuela decía que el cura mejor castrado. Lo dijo Monseñor Puyol. Tuvieron un mal momento. Defendió a sus colegas que merecen escarmiento. Ahora hay nuevo arzobispo. Él prefiere la estelada.
Solo pedimos planillas que castigue tal guarrada. Reverendísimo señor, no queremos más mamadas, ni que toquen genitales en las salas consagradas. ¿Y en tu caso, bandolera? Mucha gente ni sabía que en tu caso tu madre era nuestra consellera. Van engarjolar ma mare, els jutges del tribunal, per defensar Catalunya de la injustícia moral. 12 acusats asseguts, d'entre tots ells, dues dones. Cap poquet que es parla d'elles, sempre els focus, cap als homes. Vinga, a fer gran propaganda, Free Romeva i Free Junqueras. Sols us falta recordar que també hi ha presoneres. Quin país de pandereta, on et pot sortir més car penetrar amb vots unes urnes que una dona violar. Vam fer cap a la sarsuela per deixar el tema tancat. Ens havíem parlat d'un rei, dialogant i preparant. A veure, és ben cert que curt no era, comparat amb el Froilán, però duia camisa blava i va dir, pues no saldran. Ignoreu del Tito Franco, no es podia parlar amb ell. Els borbons només entenen de robar i d'anar al bordell. A genollis, majestat, amb veu greu jo li vaig dir que només volem votar i vostè ens vol reprimir. L'estimada guillotina li vaig fer tastar per fi i en tornar a Catalunya les presons varen obrir. Ai, rei mío, ¿qué te han hecho? Tantos años estudiando y has perdido la cabeza a la gente maltratando. Señor Ricoma, sonríe un poco, con acierto has empezado. Ampliando el escudo y apartando al preparado. No hablamos de independencia, sí de derechos humanos. Y eso lo tendrían claro incluso los prerromanos. Como presas de segunda las trata esta sociedad. Pero caer en el olvido es lo que no puede pasar. ¿Y el Estado? ¿Cómo pesta? Si parece Tarragona. Todo está lleno de mierda y el poder se descojona. Un bon dia per la Rambla, de canto al carrer l'Unió. I de sobte me n'adono que no hi ha ni l'apuntador. Tarragona m'esborrona! Per tanta inseguretat, o no funciona el plaçecte, o et cau un monument al cap. Les noies no podem viure ni lliures ni tranquil·les. Pels carrers de la ciutat ens fan falta més punts liles. Entre el desert de comerços i que fossa està fent, pujo cames, ajudeu-me fins dalt l'Ajuntament. I ara on és el Ballesteros? S'han anat igual que Ikea? O al sostre del nou teatre que reposa la platea? Com que la ciutat és morta, m'apunto a sòcia del nàstic. Però aquí femení els hi falta i surto amb cara de fàstic. Vaig tornar a la ciutat i em trobo en una placeta uns joves alçant pancartes per defensar el planeta. Ep, alcalde, escolti'ls bé. Ells tenen la solució per netejar tanta merda de la immensa pol·lució. Alcalde republicano, ya me han dicho que tenéis. Señor Ricomá, por favor, la ciudad más no arruinéis. Da gracias a Carla Aguilar. Alcalde, eres por los pelos. Sus votos fueron decisivos para echar al Ballesteros. Tanto que costó hacerlo, el Carrillón no triunfó. Aunque Ballesteros dirá que el comercio floreció. No hablemos del fallo que tiene ese gran Carrillón. Alcalde, ponga la mula o lo colgaremos del morcón. Seguido, vamos a arrancarla con la altura, la Sebastiana. Y al cabo de esta allí, no ves muy de abrazo a veces, y cano traigir aquí para ver. Ahora la noche es la que ves, mi cano y un pinta la bobe. Aquí parece, aquí parece. Bandoleras, explicadme vuestra historia, que el antídoto más fuerte es siempre la memoria. Per acabar la faena, surten uns imitadors de la manada navarra. No, perdó, violadors. Ens surten de tot arreu, al Masnou i Barcelona, també Lleida i Manresa, fins i tot a Tarragona. Van abusar d'una noia,
sota les restes romanes, del fosc parc de les granotes, 11 nois amb moltes ganes. No deixeu que el Matxirulo digui que és un cas aïllat. Tots plegats tenim amigues de les quals han assetjat. El que passa és que el sistema el silenci havia imposat. Sospitava de les dones que ho havien denunciat. Al final resultarà que abusar d'una xiqueta és qüestió sols de fer cua per baixar-se la bragueta. Epa, tio, em toca a mi! Tu ja has estat estona. Abans que ens digui que no, fot-li el sectroc per la xona. Què cony us passa amb els clots? Se'ls ha acabat la impunitat. No us en passarem ni una, amb lluita i sororitat. I si el jutge us protegeix, prepareu-vos pel comiat, que nosaltres som bandoleres, que anem contra el patriarcat. Menos temes de Maluma, que la mente os freiria. Más discos de roba estesa y de tremenda jauría. Nada de Salvinis ni Trumps, más carolas salvadoras. No queremos genocidas, sino curvas luchadoras. Si miras a tu alrededor, Sebastianes verás muchas. Crearemos un mundo nuevo si las respetas y escuchas. ¡Ea! Si algún hombre ahora me escucha, sepa que la igualdad es y será nuestra lucha. ¡Vamos allá, hermano! ¡Esperad, esperad, esperad! Solo un momento. Siento interrumpirte, tía, pero he seguido tu camino desde nuestra Andalucía. Traigo malas noticias. Resulta que tus hermanos vengar quieren tu libertad con sus represoras manos. Con amor yo te lo pido, toma más precauciones, que por muchos más años vivan tu persona y tus razones. Cuando la veas disparas, sin darle lugar ni tiempo. ¡Por allí va! Y con ella, una es bandolera, ¿ah? Con el dedo del gatillo. Pícaros, no moverse, que ahora me pagaréis los castigos que me hacíais. Ponte bien que te disparo. ¡Toma y aguarda este tiro! Recibe tú este otro. Toma este, hermano mío. No os mováis, que ya sois muertos. Los muertos que vosotros matáis gozan de buena salud. Ya está mi gusto cumplido. Me voy ahora a la cueva a contarla a mis amigas y también estas dos cabezas que quedaron desunidas servirán de dos testigos. Excelentísimo juez, dos cabezas encuentro y un rétulo que dice que es mujer la delincuente. Sebastiana del Castillo, armad pronto los soldados y perseguid estos sitios. Si acaso la encontráis, le sacudes las costillas. A obedeceros voy pronto. ¡Vámonos, soldados míos! ¿Tú eres aquella mujer que se la está de valiente? ¡Sí, yo soy! ¡Que pronto os daré la muerte! Muy corta tienes la vida. Bastante harás si te libras. ¡Es cierto que nada temo! ¡Morirás por atrevida! En tu cuello se hundirán los filos de esta acero. ¡Date al rey, mujer perversa! ¡Aún habéis de sudar la sangre de vuestras venas! ¡Ay, de mí! ¡Ahora sí que soy muerta! ¡Vámonos! Ya está en el suelo. Ahora el consejo te llevamos a pagar tus insolencias. Aquí tenéis, gran señor, la mujer más atrevida que necesita padrada para caer sin sentido. Desventurada mujer,
Hoy te leo la sentencia. Yo, don Manuel Marchona, comendador de la ciudad de Tarragona, por tener en mi poder a Sebastiana del Castillo, por las muertes que ha hecho y su valor tan atrevido. Para fallar esta causa yo he leído muchos libros y en todos he hallado que ella es digna de castigo. Pero ha de ser con artificio, que un cochino le traspase su cuello tan atrevido. Dada en la ciudad de Tarragona, a 23 de septiembre, yo, don Manuel Marchona. Padres los que tengáis hijos, no seáis como los míos. No destorbéis matrimonios, que es sacramento divino. Pido que me perdonéis, señor, si es que tan mala he sido, que vuestra misericordia es mayor que mis delitos. Castillo. Així final el seu cos, però no la seva història. Jo la vaig voler seguir, de Cavalquinto fins aquí. Moltes més s'han fet bandides des que Sebastiana morí. Que ja no en som només una. Sortim al carrer a milers, que estem fartes de callar, que no callarem mai més. Que no ens matin els marits, que no ens assetgin els caps, que no ens menyspreïn els sous, que estem fartes de ser draps. Ella matà per ser lliure. Ara els temps estan canviant. Ja no ens cal assassinar. Ara protestem ballant. Menys mal que l'any que ve tindrem concubina molacera. Bianca, dóna'ns alegria. Balla la carnavalera. I amic Xavi Saragossa, fes versots allà on sigui. Ens fa falta una ciutat que, com feies tu, somrigui. Et juro que avui a Tarragona, la Sebastiana, no...